Itu buat batal. Bikin burung balado. Saking kecilnya bikin repotnya aja. Kenyang kagak. Kenyang kagak. Capek ya. Capek ya. Ngupasin bulu. Ini kalau taruh Pusing. ini kalau taruh di ular sana pasti dia makan ya. Ya pastilah. Ditelannya bulan-bulan. Penasaran aku coba taruh satu ini ya. Nah, ditangkap sama korikit.